Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalus po, maluhod kita. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabuutan na atamanon an kinakban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinakban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibukan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Menchu Ondivilla, ni Bong and Jean Gapayaw and family for passing the mining engineer's licensure exam of Nenia Alisa Isaac, kan Isaac family. Pasasalamat ni Fe Nosil, kan Santos and Martinez family, ni Jenny and Angela Basa. In honor of the Virgin of Carmel, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Pasasalamat ni Christian Jenson Taniada. Pasasalamat para kay Rosely Daito, ni Joel Daito and family. Pasasalamat kay Misal family, ni Leo and Cynthia Ramos. Pasasalamat in honor of Saint Rita, ni Salve Barameda. Mga espesyal na kahagadan. For good, spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Espesyal na kahagadan ni Ronel Oler. For the November 2025 Philippine Nursing Exam, ni Richelle Marie Atamia. For financial blessing, ni Anonymous. To pass the Philippine Nursing Licensure Exam 2025 ni Maria Bea Jane S. Ferrer. Special na kahagadan ni Nelson T. Almoradji Jr. and family. For safe travel ni Nelson T. Almoradji Jr. and family. To pass the Philippine Nursing Licensure Exam 2025 ni Shaina Margos Rempilio Anades.
to pass the nursing licensure exam of Ayesa Mendoza kan Mendoza family for immediate recovery of Grace Torres nin Anonymous. For successful application for my PMA result, especially PFT, Neuro, and Medical exam ni Shane Nesverly S. Sermona. For healing and fast recovery of Jenny, ni Jenny and Angela Basa. Special na kahagadan nin Anonymous. For successful board exam of Carlo ni Lori Sevilla. To pass the exam of Antoinette M. Jones. For Philippine Nursing Licensure Exam 2025 kan Jones family. To pass the exam of Genevieve Porteria for Philippine Nursing Licensure Exam 2025 kan Porteria family. For healing and fast recovery of Maria ni Gina Cardel and children. And to pass the exam of Andrea Sancha and Zaira May Seiya. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Kishe Xiong Salvacion in All Souls ni Rolando G. Chua and family. Kay Emetrio, Juan, Beatriz, Jesus, Tomas, Jose, Aquilina, Julieta, Ignacio, Josefa, Jocelyn, Gemma, and all souls in purgatory, ni Josefina K. and family. Kay Father Joseph Ga, Bishop Jose and Monsignor Honesto, Melton Jose, Josefa, Antonio, Maria, Vicente, Elena, Jovito, Nonoy, Rudy, Benjamin, and Roderick ni Tess D. For all souls ni Leticia Law and family. For all souls ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. For all souls in purgatory kan Ubusan family. Ki Carmen kan Apun family. Ki Ariel Felix Jr. Hermogena kan Aike family. Ki Raul and Ricardo kan Rodis family. Ki Common kan Lucinario family. Ki Kim Chuan, Adela Fresco, Gorgona Jeronimo, Fe, Joseph Sinaida, Wenceslao, Sonia Pacifico, Emma, Alex, Monico, Amelia, Salvador, and Roberto. Ni Evelyn Yap and family. For all souls, ni Evelyn Yap and family. For Alan Jesus Ruby Perpetua, Virgilio Sr., Salvacion, Mercedes, Julian, Donata, Casimiro, Jarod Alfonso, and Epifanio, ni Maylin Miraflor and family. For all souls, kan Apun family. Ki Fatima and Armando, ni Queen Martinez and family. Ki Fatima and Armando, ni Queen Martinez and family. For all souls, ni Mers Abion. Ki Raquel and Gaudencio Jr., ni Josephine Arimado. Fermin Canvale family. Ki Vilma Nelson Sr., Matilde Florentino and all souls ni Marites Almoradje. For all souls ni Rona So. Ki Andy Cangianan family. Ki Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, and Homer Pio and Estelita kan Mendoza family. Ki Crisanto kan Antibola family. Ki Miguel kan Antibola family. Ki Pablo Jr. kan Balmedina family. Ki Epifanio kan Loquinario family. Ki Felisberto, Beatriz, Rosendo Sr., Felicitas, and Leticia ni Champ, Navarro and family. Ki Emelita, Amparo, Vanji, Rolando Jr. and all souls kan Balute and Azurin family. Ki Lorely, Pasiano, Elizabeth, Domingo Sr., Violeta, Sonia and all souls kan Abeliano and Pantino family. Ki Teresita, ni Jaime Moratalia and family. Ki Ruben and Leticia, ni Lian Rico Obal. Ki Elena Vicente Selwin, ni Marites Astillero. Ki Fresca, Heidi Goyeto and all souls, ni Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family. Ki Eduardo Sr., ni Bong and Jinga Payaw and family. Ki
ki Antoinette kang Nunez family, ki Agustin, Patria, Hermel, Tomas, Andrea, Vivian, Felisa, and Florentino kang Nosil family, ki Alfredo ni Mr. and Mrs. Jules Leopando and family, ki Jose Melvin kan Maravilla family, ki Joseph kan Lorilia family, ki Paulino kan FMMA batch 94 and 95, ki Emmanuel ni Norin Misal, ki Marilu ni Journey Malaka, ki Salvacion and Teresita kan Terago family, for all souls kan Di Palma family, ki Rosita ni Roda Moya, ki Yolanda, Rogelio Sr., Rogelio Jr., Ray and all souls in purgatory ni Riza Dejito, ki Wilfredo Sr., Perla, Sandy, and Carmen kang Yaus family, ki Jesus, Adelaida, Lilia, Hector Sr., Evelyn, Frankie, Virgilio Sr., Cristina, Lourdes, and Rodrigo, ni Corazon and Bobby Castillo, ki Salvacion, Mercedes, and Julian, ni Jeline Ligaspi, ki Felipe and Felisa kan Epino family, ki Rodolfo ni kan Bulawan family, for poor souls in purgatory ni Emma Chan, ki Apolinario and Anisita ni Asel and Monvelo Monreal, ki Elfa kan Mansos and Condes family, for all souls kang Galicia family, ki Armando kang Galicia family, Roberto kan Banday family, for all souls kan Camo family, for all souls ni Nilfa Lee, ki Jose Senior and Flora kan Munoz family, ki Salome and Jose kan ni Jovic Aguilar and family, ki Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Hino, Andro, Juanito, Miriam, and Roland Bendon kan Asopardo and Cantara family, ki Froilan ni Rosy B. Asopardo Cantara and family, ki Vicente, Sonia, Emma, Esther, Floro, Randy, Ronnie, and all souls kan Calios and Levendino family, for Alfredo and all souls ni Delia Adike and family, ki Eleuterio, Lina, and Rogelio ni Herme Tizon, ki Eusebia, Mauricio, Severina, Pedro, Zenaida, Emma, Rachel Naris, Ray Nazaret, and Lisa kan Abion and Donato family, ki Araceli, Nestor Sr., Basilio, Erinea, Ricardo, Crespina, Charlotte, Susana, Calixto, and Joaquin kan Hernandez family, ki Juanito, Marciliano, Gloria, Rosalina, Ruben, Marlene, Nicole, Marciliano Jr., and Gilen kan Atos family, ki Raymond and all souls ni Cherry and family, ki Leonora and all souls kan Lavinia family, ki Salvador, Rogelio, Antonia, Enesiforo, Lourdes, Pedro, Felina, and Riza ni Carmen Banzuela, ki Adelina ni Christine Chua, Inigo Sr. and Soledad ni Beth and Ronald Espirito, ki Inigo Jr. and Teresita kan Velasco family, ki Marilu, Elsa, and Lenny ni Princess Yen and Lovely, ki Renato kan Mirasol family, ki Rodolfo, Edelina, Julian, Arsenia, Porfirio, and Maxima, ki Estela Banias, ki Maria Anita, Melanio, and Edgardo kan Forte family, ki Benedicta, Noel, Josefina, Jose, Wilfredo, and Daniel, ni Boyet and Joe Buendia, for all souls ni Mr. and Mrs. Johnny Lutaw and family, ki Dennis, Mark Anthony, Felix, Dolores, Glenn, Estela, ni Mila Loria, for all souls ni Helen and CJ Bass, ki Lope and Socorro, ni Roger and Jenny Berdin, for all souls ni Antonio Chua, Uy, and family, ki Napoleon ni Gina Gardel and children, ki Tia Shang, Nati, Michael, and Matilde ni Christian Yu and family, ki Josefina, Fidencio, Epifanio Jr., Willard, Ian, Gloria, Angelina, Jose, and all souls ni Rene Royce, ki Diosa and Jose ni Babes Pelo, ki Jobert Canzural family, ki Rogelio ni Dolores Navarra and family, ki Roberto and Flora ni Eleanor Loria, ki Ray, Emmy, and Ceysan ni Remy Rebenque and family,
Kay Bonifacia and Juan Rosalino and Salvacion, Dalmacio and Regino, Miguel, Melanie, and Maria Juana, kan Olicia family. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indo gabos. Ngunyan, iyo ang pagrumdom kang gabos na gadan na para tubod. Magtirindog po. Kagurangan, gabos na banwa, hirokyaw sa bilog na tinaman, ang Diyos na tagalan, ang Diyos na tagalan. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kad aki, asin kada Espiritu Santo, Amen. an kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. November 2, kung kasudma, pinagselebrar niya to ang solemnidad kan Todos los Santos, ngunya na aldaw, pinagigirumdum niya to ang sa tuyang mga tugang na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Sa tuya sindang niya na espesyal, na ipinapamibi sa satuyang kagurangan, tanganing makamtaninda ang buhay na daing kasagkoran na ipinanuga sa lambang saro sa tuya na binunyagan kay Kristo Jesus. Ngunyan, midbidon tapoan sa tuyang mga pagkukulang, ihaga dininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, kagurangan namimibi kami, kaugaying dagugaan sa mong mga pamibi, na kung pakusugonan sa mong pagtubod sa imong aki na binangon hali sa mga gadan, mapasarigmanan sa mong paglaom sa paghalat kan pagkabuhay liwat, kan sa imong mga nasasangkuban. Uli kay Jesucristong kagurangan niya mo sa imong aki,
nakaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, ilinadawan an aldaw ning kapangganahan kung saan napapano inining kagayagayahan asin selebrasyon ninuli sa kaligtasan na hinimo kan kagurangnan. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mahandaan kagurangnan nin mga hukbo para sa gabos na banwaan. Sa bukid na ini, nin bangkitin nin mga taba, bangkitin nin mga pambihirang arak, mga taba na sinamnuhan nin hutok, mga pambihirang arak na sinara. Hahalunon niya sa bukid na ini ang tahob na nagtatahob kan gabos na banwaan, asin ang hablon na hinabol sa ibabaw kan mga manasyon. Hahalunon ang kagadanan sagkod paman. Papahidon kan kagurangnan Diyos ang luha sa gabos na lalawgon. Ang pagtuya-tuya sa saiyang banwaan, hahalion sa bilog na daga. Taan kagurangnan nagtaram. Isasabi sa aldaw na iyan, Uya, inian sa tong Diyos, naglaom kita sa iya, na ililigtas niya kita. Inian kagurangnan, naglalaom kita sa iya, magaya-gaya kita asin maagugma sa iyang pagligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan, ilaw ko asin kaligtasan. An kagurangnan, ilaw ko asin kaligtasan. An kagurangnan ko asin kaligtasan, si Isay an matatakutan ko, an kagurangnan kakusugan kan sa kong buhay, si Isay an matatakigan ko. An kagurangnan, ilaw ko asin kaligtasan. Sarong bagay hinagad ko sa kagurangnan, inihinahanap ko na mag-irok ako sa sakong harong, kan kagurangnan, gabos na aldaw nin sa kong buhay, na matingkalag ko ang kagayunan, kan kagurangnan, asin mahihiling-hiling ang sa iyang templo. An kagurangnan, ilaw ko asin kaligtasan. Danguga kagurangnan, ang sa kong tingog na ipinag-aapod ko, kaugayi ako asin simbaga, dapit sa imo nagsabi ang sa kong puso, hanapaan sa iyang lalawgon, ang lalawgon mo kagurangnan, an hahanapon ko. An kagurangnan, ilaw ko asin kaligtasan. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang pagbasa, pinaglaladawan sa tuya ni San Pablo ang pakikipag-ulian sa Diyos na nagtataonin paglaom sa lambang saro. Ang buhay na inako niya to huli sa misteryo Pascual ni Jesucristo sarong Diyos nun na balaog. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ang paglaom dai nagpapasupong, huli ta ibinukbo ang pagkamuot kan Diyos sa satong mga puso, huli kan Espiritu Santo na itinao sa tuya. Ta si Kristo mantang kita maluya pa sa itinalaan na panahon, nagadan para sa mga daing pagalang. Masakit magkaigwanin mga ngahas magadan. Alagad, ipinamidbid kan Diyos ang pagkamuot niyang gayo sa to. Kaidto pang para kasala kita, nagadana si Kristo para sa to. Ngunyan pa daw, na pinawaaran kitang sala kan sa iyang dugo, urog nang ililigtas kita sa kaanggotan huli sa iya. Takon kaidtong kaiwal kita, ipinakiulian kita sa Diyos, huli kang kagadanan kan sa iyang aki. Ngunyan pa daw na ipakiulian na, urog nang makakaligtas kita, huli kang sa iyang buhay. Bako sa na iyan, kundi nag-uurgulo kita sa Diyos, huli kang kagurangnan tang si Jesucristo, kung sa nakamtantangon niyan,
an pakipagtuon. An tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Dios, ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan panahon na ito, sa Jesus nagsabi, nagpapasalamat ako sa imo, Ama, kagurangnan kan langit asin daga, hulita itinago mo ang mga bagay na ini sa mga madunong sa kamanga matali, asin ihinayag mo sa mga musmos. Opo, o Ama, ulita siring ang napagmarhay sa atubang mo, ang gabos itinaos ako kan sakong Ama. Asin mayo, nin nakakamid bid sa aki, kundi an Ama. Asin mayo, nin nakakamid bid sa Ama, kundi an aki. Asin an buot, pahayagan kan aki. Madya kamo sako, kamo gabos, napapagal, asin nagagabatan. Asin tatawan ko kamunin kapahingaloan. Paasana, an sakong sakal, asin makanuod kamo sako. Ulita ako mahuyo, asin mapakumbaba sa puso. Asin makakakoa kamunin kapahingaloan para sa saindong kalag. Daan sakong sakal, masayon, asinan sakong paksan, magian. Mga tugang marhay na bareta kan kakurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning. Bago po ako magpadagos, gusto ko po mag-ibon in request sa inyo. Baka pwedeng pakikudot nin pinong-pino an sa inyong kataid. Pinong-pino. Yan. Anong sabi po kang kataid mo? Yan. At di sigurado kita, tatigurumdum tango yan sa mga gadan, baka igwang nagsimbang gadana. Yan. Pagbuhay, igwanin, aray. Yan. Habang nabubuhay, an sa tong buhay, pano nin mga aray. Takong dain ang aray, patay. Ngunyan pinagigirumdum niya to, ang mga tugang niya to, na nainot na sa tuya po sa ikaduwang buhay. Inaapod niya ito ng All Souls Day. Kung kasudma, pinagirumdum kita kan sa tuyang bukasyon na iyong maging banal, asin maging mga santos asin santas, ngunyan, sa tuyang ginigirumdum, an sa tuyang mga tugang na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Kaya, ang simbahan mismo, hinahagad po sa tuya na maguntok, asin magpamibi para sa inda. Bako po ini aldaw na kung saan kita dapat magmundo. Alagad aldaw ininin pagtubod, pagkamuot, asin responsibilidad. Pagtubod na ano? Pagtubod na an kagadanan, bakong katapusan kan buhay. Asin pagkamuot na nagpapagirumdum sa to, na maski garada na sinda, padagos ta po sindang namumutan. Bako na till death do us part. Paggadana, may iba ng jowa. Dahil pwedeng arog kayan. So, padagos ta sindang ginigirumdum sa satuya pong pamibi. And of course, we are also reminded today of our responsibility to help our loved ones reach the fullness of eternal life. And how do we do that? By means of prayer. Mga matibayon, huna ko by means of sleeping. O tamay mga nagtuturog na. So enot, na punto na bagayon niya itong paghurup-hurupan. Ang pamibi da po, iyo ini ang tulay na ginibo mismo kan pagkamuot. It is the bridge that love builds beyond death. Maski paggadana, padagos ta sindang namumutan,
sa paagi kan sa tuyang pamibi. Nga tapig papamibi ta po an sa tuyang mga namumutan sa buhay. It's because love never forgets. Dahil nakakalingaw ang pagkamuot. Siring na nagmakulog kita sa inda, namuot kita sa inda habang nabubuhay pa sinda sa kinaban. Ngunyan nawara na sinda, garada na sinda. Sa tuya, sindang padagos na tigmamakulugan, padagos na namumutan sa paagi po kan sa tuyang mga pamibi. Tan sa tuya na pong pamibi, sige daw po, basahon ta, our prayers become like candles that light their path towards the mercy and glory of God. Every time we pray for them, gariman sana, punyaon sinda sa kadikluman pa, tinatawan ta sinda nin ilaw, tanganing makuan nila ang dalan pabalik sa satuyang kakurangan. Kaya, when we offer masses, alawigon kasuba ko so intensyon para sa mga kalag, when we pray the rosary for them, when we do acts of charity para sa pagpamibi sa kapahingaloan kan sa indang kalag, lalong-lalo na sa mga yaon sa purgatorio, we are telling them, sige, basahon tangon yan, you are not forgotten, we still love you. O, sa halipot daw na panahon, rumdumanan nindo sa mga namumutan nindo sa buhay. O, ama, agum, ina, magurang, tugang, mga parientes, mga nirientes, o rumdumaan mga pangaran. Asin, ngunyan, sarabay niya itong sabihon sa sainda, you are not forgotten, we still love you. But a good question to ask, do we still remember them sa satuyang mga pamibig? Tigigirumdum tadaw po sinda pa. Or baka pag November 1 and 2 lang, o saka kita mapasyar sa Campo Santo. Yan. Pagkatapos kayan, see you next year. Yan. Di ba? With the advent of technology, ngunyan daa, maski ang lamay, igwa ng online lamay. Aram nindo yan, nasa States so aki, day makauli, habang naglalamay, naka-live stream. Yan. Kadakulo na kong namisahan na gadan, na minasabi sa kuso pamilya, day kaya ngaya makauli kay ni Father su aki, kaya pwede ngayang ang misa, i-live stream ta. Yan. Day nakita minsan na kaya itong panahon, effort talaga na magdalaw sa satuyang mga namumutan sa buhay. Kaya ngunyan, igwanang nahiling akong text na kung da ka ngayon makadalaw, kasuudma, tapos ngunyan na aldaw sa sementeryo, o matext ka lang da po in big bold letters, text, dalaw to 2366. Kung da ka makadalaw sa inda, sindaan madalaw sa imo. Yan, matext ka lang. Yan, igwa kong narumduman na balo, only after 10 years, nagbisita siya sa Campo Santo. Pagbisita niya, natatandaan niya, medyo lingaw niya na kung saan linubong, 10 years nang nakaagi sa iyang agom. Nangadji siya dumanpig para basol da aso agom. O, nata ngayon binayaan mo ako tulos. Sulo-sulo na akong nagpapaeskwela sa mga aki. Yan. Habang nagpapangadji siya ninsiring, dinulokan si Polterero. Ngaya, madam, bako naman ngaya po dyan, nakalubong so agom mo. Murusor ka na kaya ngaya, dahil kang bayad-bayad kang renta, binalyumi na ngaya po duman. O, hinanap niya giraray, sunit so kan agom niya. Duman pinadago so sa iyang bura-bura. Sabi niya, o, dahil ka lamang pati ngaya nagpaaram na mabalyo ka na. Araw baga kita kaya ano. But a good question to ask ourselves, do we always remember them in our prayers? Maski ba po fiestang mga kalag? Nagpapamibi pa daw po kita sa inyo. Sabi nga ni Kayan, our prayers for the dead are the purest act of love. Love that continues even beyond the grave. So let us always remember them in our prayers.
when you pass by a cemetery, at least make a sign of the cross. Di ba? Maski ba kung November 1 or 2, nag-agi ka sa sementeryo, manguros. At least say, one Our Father, one Hail Mary, one Glory be, for the eternal repose of the souls of our departed relatives. Tigigibot na po yan. Pag sa laog kan misa, nagsisimba kita, at least we pause for a while. Sabi kan celebration ko niya, we pause and pray for the eternal repose of their souls. Ako pag nagmimisa po ako sa gadan, silently, tigsasabi ko po sa gadan, tigkakahuron ko sa gadan, bago ako mag-final blessing. Pakiregards po kinanay, pakiregards kitatay. But that is one way of remembering them sa satuya pong buhay. Bakong pag maigadan, ang tigi-isip ta tulo, sumasa Sharon ta. Dapat runong ta sinda sa satuyang mga pamibi. Second thing na gusto ko pong mapaghurup-hurupan ta, mantang ginigirumdum niya to, ang mga tugang niya tong gadan, pigpapagirumduman po kita kaini, kan satuyang destino, pag-abot kan panahon, ang manunungod sa realidad nin kagadanan. Although, aram niya to panagustan kagadanan, bako pong katapusan kan buhay. Dalan ini pasiring sa buhay na daing kasagporan. Iyan daan misteryo sa buhay niya tong tao. We live in order to die. Nabubuhay kita, tanganing magadan. Alagad nagagadan, tanganing magkaigwa nin buhay. Ang buhay na daing kasagporan. Kaya, magayon na pagirumdom kang realidad na ini sa tuya, kung ano talaga ang mga importante sana sa buhay niya to, digdi sa kinapan. Tigpapagirumdom kita kan realidad ng kagadanan, na ang importante ba kung ano ang sa tuyang naakumular o natipon digdi sa kinaban, na kayamanan. Ang importante po kung gurano kita naghiras kan sa tuyang mga resources asin kayamanan sa iba. Ang importante ba kung halawigon kang nabuhay? Bako man para lawiganin buhay digdi sa kinaban? Kundi kung paano ka nagpahiling nin pagkamuot. So, sabi nga ni po kaya ni San Agustin, basahon ta po ini, we are but travelers, our homeland is heaven. Maagi sa nakita, malipas sa nakita digdi sa kinaban, ang tunay po niyatong istaran, iyo ang langit. So, ang challenge po sa tuya iyo ini, let us live each day as a preparation for eternal life. Day taaram. O kaya day ka mo magparapiyong-piyong habang nagmimisa, taba ka madagusana po ka po. O, nagpa-practice ka ng magadan. O, nakapiyong ka na, minamatapasan, mapiyong na naman. So isa buhay ang kada aldaw bilang preparasyon para sa buhay na daing kasagporan, bako dapat katakutan ang pagkagadan. Imbes maglaom kita na pag kita nagadan, makakaibahan po niya to ang sa tuyang kagurangan forever. So the best way to honor our departed loved ones is to live holy and meaningful life. That one day we will still reunite. We will reunite with them in God's kingdom. So tanganing pag-abot kan panahon, kaibahan giraray niya to ang sa tuyang mga namumutan sa buhay. Sabing may saro akong nadangog na nagsabi, gusto tangaya gabos makaabot sa langit, pero bako gabos gustong magadan. Diba? Gusto ko ngayang mapalangit, pero habo kong magadan. O, iyan ang magayon na pagirumdom sa tuya kay ning All Souls Day sa pagselebrar niya to. Kay it reminds us that if we live with faith and love, then death is not to be feared. Day dapat katakutan ang kagadanan. Ini actually imbitasyon kan mahal na Diyos na kita mag-uli duman
sa lugar na kung sa inyaon siya, duman sa langit, tanganing makaibahan siya. Kung dumunta, basahon ta po ini, death is not the end, but a doorway to the eternal embrace of God. Amen? Sagaran ka na ba, Aki, asin Espiritu Santo? Amen. Matindog po kita gabos. Maugma niya itong ipahayag an sa tuyang pagtubod, Tutubod nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Banal asin marahay na pag-isipon, daan mga gadan ipagpamibi, tanganing makaligtas sa saydang mga kasadan. Kaya girumdumunta ang gabos na mga gadan, sa kada petition, masimbag po kita kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na mga Kristiyano, nganing kumusog sa saindang pagtubod, na ang mga gadan mabubuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na mga gadan sa satuyang parokya, daraan tanda ning pagtubod, nganing makamtaninda ang kaugmahan asing katuninungan sa kamurawayan, ipamibi niya to. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos kaibaan mga gadan sa tuyang pamilya, magkatiripon giraray duman sa kamurawayan sa panahon na daing kasagkoran, ipamibi niya to. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kita gabos na yaon digdi, nganing di niya to malingawan idtong mga nainot sa tuya sa ikaduwang bukay, ipamibi niya to sa kagurang. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos Ama sa langit, arami, naan kagadanan katapusan nin sa muyang pagbaklay digdi sa daga. Tukdoan mo kami na mabuhay siring sa imong aki sa buhay nin paglingkod sa imo, asin sa samuyang kapwa. Tay manlugod kami makasuway sa imo, tanganing magmuraway sagkod paman, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod ng kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simba. Kagurangnan papagkaniguan sa mga atang, tanganingan sa imong mga nasasangkuban na kadana, akoon sa kamurawayan kaibaan sa imong aki, kung sisay, kiisay kami inaayon sa dakulang sakramento nin sa iyang pagkamuot. Siya na nabubuhay as sinagahade sa panahon na daing kasagkoran. Amen.
An kagurangnan mapas sa ito. Asin sa imong Itaas espiritu. ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong ka. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin binsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa iya, nagtingraw sa mo an paglaom nin paladan na pagkabuhay liwat. Tanganing an mga napapamundo, ulitan ang gad mga gadan, marangakan panugakan maabot na buhay na daing kasagkoran. Ta sa mga maimbod sa imo kagurangnan, an buhay, sinasanglian na inapapara, asin pagkatunaw kaining eerokan sa daga, naaandam, an harong na daing kasagkoran sa kalangitan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Palayan ka Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikan ang gadan banal, burabo din gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa ipo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sa sin mag-inom kaini, tailian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pag-ibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom,
kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, na kaito pa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya. Asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos, nakagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan. Asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahada,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Patinarauhan po kita kan tanda din katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imo aki si Hesu Kristo sa muya tugang. Asinan kalayo ning pagkamuot, na pinalaad kang banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kang banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kang katawuhan, asing kang bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugo ng karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninungan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal, sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahon kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami warasan daan sa imong mga nasasangkuban na gadana, makabalyo sa mansyon nin liwanag asin katuninongan na para sa inda kami nagselebrar kan sakramento Pascual. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo asin Ecclesiae Sancte. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 27,697 pesos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot man po sa 4,524 pesos and 85 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,170 pesos and 15 centavos para po ini sa tada asin Prison Awareness Sunday. Ipinapaisi man po na puon ngunyan sa Good Pizza G's, magkakaigwa po kinuwi na masses para sa mga namumutan niyato na mga kalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangarang kan mga kalag na buot niya to girumdumon sa libro o sobre na yaon sa may Paris office. Ang nakolekta niya to kan bulanin Oktobre hali sa tada canisters igwang total na 17,410 pesos. So mga nagbalik na kang sa indang canisters, pwede na po nakwaon sa opisina ang tada canister, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ni Nobyembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. 2 anonymous na tig 1,000 pesos, 3 anonymous na tig 500 pesos, and 400 pesos anonymous. Donation through GCash 5,500 pesos. Ki Mary Grace Ann Parada, 500 pesos. Ki Bea Bianca Cerillo, 400 pesos. Asing ki Domingo Boral and Family, 400 pesos. Diyos mabalos po. So today is the first day kan sa tuya pong Novena Masses sa pagrumdom kan sa tuya mga namumutan sa buhay na sa tuya pong ipinamisa asin ipinaresponso the past days. So for 9 days puon mo niyan sa tuya sindang isasabay sa tuyang mga pamipi. So salamat po sa Indogabos na nag-atindir kayo ng misa. Asin na mga nag-serve sa tuyang misa ngunyan. Thank you very much po sa Indo. So may request lang po ako. So medyo mga maluya-luya na maghiro. Yeah, kung mapipwede po, kindly occupy the front seats para pagpakomunyon day na po kamo magtindog. Dudulupon ko na lang po kamo. Yeah. So kung mapipwede man po, magururang man kita, let us give way sa mga tugang yatong medyo maluya na, sa mga kilolo, kilola, so tanganing mapakomunyon sinda, tigdi sa
inutan. Ano po? So, sa tuya pong parokya, the spirit of synodality, we wanted to be inclusive. So, gabos, may mga kapansanan, kaya igwa po kitang, what do you call this? Signed mass. Every 3 o'clock in the afternoon, igwa kita nin children's mass. So, gabos, welcome po digdi sa satuya. So, gabos, pinapahalagahan, sinamumutan yato sa tuyang mga tugang, lalong-lalong na itong may mga kamatean na, mga may edad na, bako pamangurang, nag-iedad pa sana. So, gusto ta sindang tawan in special man na atensyon. So, salamat po sa ito. Salamat man sa mga nagduruman sa sementeryo, kasuod nagkaigwa kitang misa duman sa Daraga. Dakulon po so nag-atindir duman. Halos day ng maagihan. Gabusan na pansyong ang tigmisahan ko duman. So nag-aratindir man po digdi sa Bugtong na Chinese cemetery. So salamat po sa Indo. Matindog na po kita. A responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on I God. myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. All together. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations. For every petition we will answer. Lord, save your people. Lord, save your people. By your birth, Lord, by save your your baptism and fasting, Lord, by save your your suffering and cross, Lord, save by your your death and burial, Lord, save by your your rising to new life, Lord, save your by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through the mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And let perpetual light shine May upon they them. rest in peace. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Bicol palan sumisa. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos ka Diyos na mamumuton asin may herakon na nama an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Bubuhay para sa sadiri. Agabos may panig
imbagan sa lambang saro. Itagabos diniri mo rin Diyos, pagkamuo. Sa pagkamuo. Good morning. Morning Sa to mga Father. Chinese brothers and sisters na po, Filipino-Chinese community, you may want to do some ancestral veneration. So we have some, what do you call that, candlestick there. So please just ask Carlo for the stick, and you may remember your loved ones. Thank you.